Learning Khmer. Lesson topic, Cooking Actions. Tiếp chồng. To prepare. Chồng ăn. To cook. Cắt. To cut. Chiên tràm. To chop. Han chiaចំណិត. To slice. បកសំបក. To peel. លាង. To wash. ជម្រះ. To rinse. ធ្វើឲ្យស្ងួត. To dry. ស្ងោរ. To boil. ចៀន. To fry. ទឹកនំ. To bake. អាំង. To grill. ចំហុយ. To steam. កូរ. To stir. លាយ. To mix. ចាក់. To pour. បន្ថែម. To add. កម្ដៅ. To heat. ធ្វើឲ្យត្រជាក់. To cool. ដាក់បម្រើ. To serve. ភ្លក់. To taste. ដាក់គ្រឿងទេស. To season. ច្របាច់ទឹកចេញ. To drain. គោប. To cover. អាំង.ជម្រះ. Chiên tràm. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.